día vamos a hablar acerca de la pronunciación de las palabras en aymara sobre los meses del año, marana phaxsinakapa, y los días de la semana, pachanana urunakapa. Comenzamos. Marana phaxsinakapa. Chhinu phaxsi, enero; anata phaxsi, febrero; achuka phaxsi, marzo. Khasawi phaxsi, abril; llamayu phaxsi, mayo; marathaka phaxsi, junio; willka kuti phaxsi, julio; lumpaya phaxsi, agosto. Satakayta phaxsi, septiembre; taypisata phaxsi, octubre; lapaka phaxsi, noviembre; jayukayta phaxsi, diciembre. Ahora iniciamos con los días de la semana. Pachanana urunakapa. Lunes, phaxsi uru; martes, atuqu uru; miércoles, wara uru; jueves, illapu uru; viernes, ururi uru; sábado, kurmi uru; y domingo, willka uru, donde iniciamos de nuevo.